Ia le atua le nei whaivaenga o le taiao pe o na tātou. Ia i le alofa maleanga le leo le tātou tamā. E mo mōna whata alofa le nei vaenga le taiao le sura sunga le whaatonu. Ia mai se au whainga luenga sa ngā lulue a walawa le tautuaina o le tātou wala ata pe o na iei le nei taiao. Ia o le nei taiao o te whaafeiloa i le pa ia mawalunga o le seo tātou watunu. Iso stafa i maota malawa. Ia o maua mai nei taiao le tātou whaasalaunga. Ia whaamalo lava le mansai. Ia malo fo i le whaatotoa le nei taiao. Ia whaamanuia le atua i le nei aso. Ia au whianga e fo i ma whelava sainga o whiau ngā luenga. Ia o tātou iai le amatanga o fo i o le tātou pō kalame. Ma se fo i le taiao le tanga o le tātou o le autu o le tātou whaasoa o le tātou pō kalame whaasolo nei taiao. O le leo le whaolitanga peo na amatalia fo i le nei aso. Whaatai fo le sunga le whaatonu. Ia ono le awa noa. Ia whaamanuia fo i le atua i le nei aso. Tapua inga maua nei tua a mātua. E maota malawa. Ia whaamanuia te ele le atua i le nei aso. Asi o tātou te talo. Lo mātou tamai o le langi. Ua mātou iai le nei tae au. O laua fio le ua umana e au maia ia i mātou le awa noa. Ia awane o mātou nofuai, ai o mātou moli mawina lo walofa i aso umo o lo mātou nei ola. Pe aona mātou iai fo i le amatanga o le nei aso fo, a o ngā luluela o au whai ngā luenga, o fo i le nei vaenga o le tai au, o mātou wala au i lau whamonianga, i so se vaenga o le nei atunu uman lau langi. Whai ona maua mai whaasala launga o lau, ala ata pe ona mātou ngā lulue ai, whaamanuia, ta tala lau fio lātou loto, whaalongo mo lo lātou tantonunga o le atua manuia, anga le leile au auna whaatonu, e mai se foi e whatua manu foi alfa, manuia foi au auna sa ngā lulua nei tae au, mātou tālu whaamanuia tapu inga maua nei tua a mātua i maota malawa, se foi le li so se vaenga lo mauma e le anga le lei. Whaamanuia foi i paanga māsangia, ale Globo Kintam TV lungo le o penga ta whailangi ma se fo le YouTube channel whaamanuia ma whaafeiloa i whaatalo whai le nei taeao i le suafa Iesu. Lau whaunga ma lau whaamunianga i le nei aso i le whaasoa ino la upulo mātou tamai. Ua mātou wala awa i le nei taeao. E ala atu le tatalo ma leo lenga whaunga ina ai le whaatau wa le nei aso ono Iesu. Amene ma amene. Ia, vi ia le atua, whamuina lon suafa le nei tae au, ua tātou toi wheiloa iei, e ala le whaasoa ina o lona whina ngalu, ia ai maise le tātou maftanga pe ona tātou i le nei tae au. Haleluia, lau e lunga le tātou screen le autu le aso, o le Iakopo nam taupo e mua o te fia tala noa ai, mai ala le lua se i, ngata mai le wha, ai o te fia wha ngā le tusi atoa, i le tae au nei, o lo iei le autu o lo inga o le leo o le FAAOLATAGA. O lo whapenao na tala ai se awanoama se lau le lei. Ia e wha leo ai le FAAOLATAGA o le tātou wali o Iesu Keriso. I so o se vaenga o le laulangi o lo whapenana e mauma e mai mua mai ai. I le soso ni mai o le nganga o le atu. O le whamue moe lava lea. Ma le au fo e lea o le tala le lei o le tātou wali e te tau o na ise leo o le FAAOLATAGA Keriso. I so se vaenga o le laulangi. So se tafa mawhai o na mau mai ai kia te tau o na ise leo. O le tāua o le iai o le leo le FAAOLATAGA alo tātou wali e whai ele whiwhiringa. I so se vaenga o lo e mau mai ai wai le to iai se alufanga. A o whapea nana tātou wanga atu i po kalame le atua ma le whaasolonga le laulangi. E ei le aso ma le taimi e whaamasino na i tātou. A o lo ngā lulue au na le atua le ngata nei po kalame a o au na lo au tō waa. Ma so se au nanga o lo iai. O le ngā luenga lava lea ina ia whaia se leo o le FAAOLATAGA. E whaile na au tua tau talanga nei aso i le tusinga Iakopo. O le tusinga Iakopo lo whapena o na iai sa ufai tauina le whaipomue whaantai wha. O au Iakopo le au na le atua ma le alio Iesu Keriso. O walo whaatu i tu ainga e se fuluma le lua ua whaasalawina.
o uso e ia o tau manatu o le mea fia tele ai pe a maua o tau I tofutofunga ese ina ua o tau loa o le tofutofo ina o lo tau whatuatua e tupu ai le onsai a ia ato atoa le ngā luenga ale onosai ina ia ato atoa ai ma ia sao ona le lei ai o tau ia le ai se mea tasi e mativa ai o tau o le tusi a puapuai po le tusi whaamafanfana po le tusi whaalai au o le auauna Iakopo I te tonu o sina talala I titi o le taimi tonu o le sowa ma le sawa ina o le talalelei le taimi a o tula mai Iakopo I te tonu o le kalese Yerusalema o fai o ia ma taiulu le taimi ma whapena o na tutu whaatase hele au Kerisiano ma la tau whai ma ngā lulue ai le ala e tuse Iakopo le tusi lea ma toe wha manatu ai le vaenga lea o le leo lea na toe wha fangu ma toe moli ai ia le wha malosi le au whainga luenga ina ua whaasala lawina ia le au soo po le au apostolo ai mesele au Kerisiano I tonu Yerusalema le taimi le tele o sa wanga ma whainga tā sa whenga e whamelo le tale tuspaia na whaasala lawele I wata ape lola ia le ala tuse Iakopo le tusi lea ma toe mo moli ai se whaala I au mo le toe wha manatu le na toe wha manatu ngā pe o na ie le tusi o lo wha mau le tusi a ngā luenga mta apesuma lo wha apesuma fitu ma le ngā luenga mta apesuma le wha apesuma top o lo wha pe na o na ua tele ma whainga tā o whenga iei I le nawa I tau ua le ai fo se taime wha pe na o na o mai whaatasi awa ta ape le auso wa ta ape I ona o le sa wanga fo le tala le lei ma le lava e o mai le taimi me o titiro foi mai o fai tau wai tusi le lava e o mai le taimi ne o le lava tupu le mena a o le taua le male au ma le wha moe le fia momoli le fia fine nei o le nei vanga le aso o le taua me le o le iai o le leo o le FAAOLATAGA le atua I tonu ma whapena o na lau tele ai le loa le lei o le fina ngalo lo tātou wali I tūlanga o whawhitauli ma taimi o whapena ana sau wā e sa walinga ma le tātou iai I le tele o whatia o loo anga I mai ai o loo whaamalosi mai ia le tustala I le nei tai au ia leo tele pea le FAAOLATAGA keriso ma ia maua le leo o le FAAOLATAGA I so se vaenga I mori ai po le ale tele o whawhitauli e ta tau ona iai le taimi a tātou e wha leo atu ai le FAAOLATAGA keriso I te tonu o so se mea lo tātou iai le lalolangi le nei le lape ona au tū ai le tautalanga le so ea maise o le tapinga I tai au ne whemai o le mauti noa o le tū mau o le Kerisiano ile mea ua wala au winai oe ma ele atua o le tapinga fia te tala I le tātou mta au pu tai au le nei ia mauti noa le leie o le Kerisiano ma u le tautala o le tu o lo tu mau e whapenana e loa le tu mau tonu le mea ua wala au ina I tātou e le atua e tusa malona fina ngalo u whapenana tātou iai ona pena o vea tu ai whaitau le tusima e wawa ai o ingai te loa ai e tele whesoa inga, tele me na tupu, tele me na aliali mai, I le nā teimi aena I longa lava ia le auso ma le ngā luenga, ai maise le tula I mai fo Iakopo le taimina. Na ia manatu pea, ona o tangata whātua whamai, I le nā teimi, ina ua whata ape ma tele ia sāwanga, whata ape le wāwala tangata, ma whape nana whaatutu solo le ngā luenga, wa tupu wa e mare ngā luenga, wa tupu fo ele tala le lei, ina ua matue whata apea, ala ua oe matangata, o lai e le whaatu tuanga ma wala tau talia le tala le lei. Le ala e la vea te tonu le wha ta apenga le telo whawhitauli. A le maa nei a peo le menga ngā lenga toi tuse Iakopo tuse nei ma toi ma moli le auso. Ina ia toi wha tupu tele le leo lea,
ma lo lātou talitonunga lea, ina ia whaawau pēa lo lātou tū mau lea, i le wala au ele atua i te tonu le mea ua iai. Ina wata apere kare so me ono tangata whatua tua ne whauro lātou talitonunga. E re maua se, whamei re maua se taimea e whaapea nā o atua ia le au na. A mata se kare si a whamei. A o le ala le na leina tusi whaamalosi ai, Iakopo ina ua ia, tai le kare sia, ia tū mau ila tau i le whātua tua, ma ia whape nā o na pēa la tau le whea ngai, ai ma taimi whainga tā, ia alu pē, lumalo la tau talitonunga. Le wana na lai o na whaamanatu ai le tau, whaautu ai le tau talanga la nea whiawhi, ina ia whaaloto te le whitula ni vaenga, olo vai le apostolo le tusi le mata apulea, e whaamatala, e whaape nana, na momole le whe au o le leo le whaolotanga, ma le whaamalosi au pēa le au kewasiano. Ina ia tū mau pēlo la tau talitonunga, ma whaawau pēa le au na pēa i le atua, i mea ua wala au ai la tau. Ma tū mau ai la tau ina, ia auana e whelue ai pe whe momo wai i le vaenga ua tuu ai la tau mole ngā luenga ina ia ola le tala le lei. Ma whaamalosia pe la tau, e mo moli le whau, le whai upu mo e lua se i o le whawhai, mai whai tau. O uso, ia o tau, manatu o le mea fia tele ai, pe a maua o tau i tofutofonga ese, ina ua o tau loa, o le tofutofoina o tau, o tau whaatuatua, e tupu ele on sai, a ia ato atoa le ngā luenga le on sai, ina ia ato atoa, ina ia ato atoa le ngā luenga le on sai. Ia ato atoa le ngā luenga le on sai, ina ia ato atoa ai, ma le sao le lei o na iai o tau, e le ai se mea tasi e mativa ai o tau. O le whaamatalanga i le mata upu i le vaenga mo mona, o lo o whaamatala po lo o whaamanatu mai e le tustala. Ia o mea whaingatā lo o whengai matangata. E iaile la ngona o isi ea vaenga pitosili o na musu ai tātou. Pe musu ai le tangata pe a o mai. O le taimi e tofo ina ele le ola whaatuatua i le atua. Ae o le ua tusi e ia Iakopo matoi ave se whiau whaamalosi ia i la tau o whapena o na i te tonu o le tala le lei mata ape atu i nuu ia o Asia, Roma, whapena na whaatutu solo ele ngā luenga o le toi tusi whaamalosi la o Iakopo ina ia whapena na la toi loa. Awani o la tau o ese mai i vaenga nei pe ona whaamanatu i te tonu o le mata upu momolea i le tala le wane me momolea wa e fitu vaenga a o le me momolea ina ia e wapena mai ia whaima ia whaonga ina ia tofutofunga nei e o mai eise mea le lei o le vaenga tāua le lei o le vaenga sili whale na tāua o le iloa le lei al tangata ma ia whaamauti noina o le tāua o le tofutofo ino se mea e iei me tu atu e loa le iei e whaamauti uai langa o lesi tele o le vaenga o lo whapea nana tala noa ila whionga le atua po o lo whaamanatu e Iakopo i o le taimi pitosili na musu e lesi keusiano ai te tonu o le ngā luenga a o iei a Iakopo ma le auso o taapef na tusi whaamalosi ai ma whaaloto tele ai o le tāua le sai pe ona whaamatala e le lua ma tau whaimai Iakopo pe a whai tātou te whea ngai ma tofutofonga pe a o mai foi le taimi a tofutofo ai tātou ia awane i ngalo e ui ina a whaina la ngona i te tonu ia ai whaalia pealo tātou fia whaimai le whaamatala ngala a Iakopo whaimai e ua ina a fialo tātou si o mangale nei i le tala le leia ke wiso ai whaimai e te tau pe ona ono sai tātou e whaalia mai le winga le lei o le FAAOLATAGA po le leo le FAAOLATAGA a ke wisolo i te toni ai te tātou ina ia se leo o le FAAOLATAGA i whafo atu i le mea lea tātou te iai ma le wala au lea i wala au e tātou ina ia awane o tātou whaia ina pe
whapena o na wheliuli wai le tala le lea ke riso. Pe a whai e whemo mo wai tātou. Le alalenga ling whamarasu mai. I te tonu ia whaalia pe ia te tātou fōringa I whafo. Le fia a wā o tua atu o e anga I mai eilea. E anga I mai le manui o le atua I lana tala le lei. I le tangata ia te oe maa. Ina ia awane I o tātou whaia ina. Ma sou wā lo tātou whatua tua ma whapenana wheliuli wai tātou I taimi whaingatawa e le lei a le kaimi o lasa o longa le lei. Ai a o mai lo whaingata o I ngā le whaamalosi te le ele mta upule ai maise tātou le auso, le au keusiano. I le taimi le anga le tala no eia le apostolo, po le taimi le lea, po o taimi pito sili o na whaingata le tusi lea, ina ia matua ngā lulue ai, ma ia au mai fafo, o le whala e au ma le lau tele o longa loto, a Iakopo I le mata upu lea, ia whao ngā ai le mea lea, lale mea, whao ngā le ono sai lea, ia whaaliali mai e le tala le leia ke wiso le te tonu. Ina ia whapenana o le whi au wala au wai tātou, mai ua whailoa mai fo I Iakopo, a o I taimi whaingata, ia li wina o se taimi e a o ina I tātou. Koe mai o se taimi a o ina I tātou, se le sona le lei, pe a o ina I fo I tātou, ia tutu mau I le atua malana wala au. Lua, o nisi nei vaenga tāua, o loo whapenana whalau tele ai, ia le vaenga le mua le tātou mtaupu, o loo tala noi le taione, o le tāua tele, o le wha mautu wina o le tangata I le ola wha tua ma le ono sai lea. A wai le tei maua se mele lei. Pe a le mawhaina tupu le ono sai le na. O le tāua le ono sai e ali mai e tutonu ia te tātou. Ia le wingo le ke riso moni le tutonu o lo o soifua maona tutonu ia te tātou. E le mawhaina ali mai le winga le leilea. Pe a le iei le ono sai te tonu o lo tātou sisi o manga ne. Ai a whape tātou te mana o e solonga le lei mea na o mea whaingofia tātou te e ui ai. Ma tātou whape nāna mana o mea I le tātou soifuanga. O te loa ele o se o langa mawhaina e loa ato ai le atua I lana wala au. Malona whina ngalu. A tonu fo ele mawhaina e loa le lei ai. Se le lei o le lua maftanga ma ke wiso pe a le tupu me nei. A le ala fo nga le ingo toi wha ma losi le pos ia le tustala ma toi wha ma natu le mene. Wha meilan te wha matalanga ni au soe. Moi uso ia o tau ma natu o le mea fia le tele ai pe a maua o tau tofonga. Mele kala le apostolo lo wha pe nana wha ma natu I le tai aole nei. I le Romanum taupe fitu o loo whape nā o na tautala I le apostolo e whamanatu ele melea o le tāua lea o le vahenga lea te tau o na tātou matamata whemei whaipoe fitu. Romanum taupe ruano whaipoe fitu le talano whemei whaipoe fitu le e tu ina tu foi le ola e whaavau I e tu mau pe I ngā ruenga le lei ua tātou sa iliai le vi inga ma le mamalu ma le lei uwale. O le mele le mawhaiuna tātou maua pe a whai e le tu mau tātou I taimi ia o whaingatā o le ngā ruenga le atua. Ai tasi le mea na whaamanatu le apostolo po le tustala po Iakopo I le auso ke usiano ua whaata ape ono whawhitau le whima ia o tau onsai. I ngā I le mena lua le nau ta inga pe ona tau wha manatu le apostolo. Whai meile whai puna e fitu. E te tau mai. E tu ina atu fo ilu le ola. E whaavau I e tu mau. Tu mau lea. Tu mau ngā renga lea tua I taimi leanga. Taimi whainga tā. Ina ia ola meile on sai whai meile whai puna e whai mai. Ia tu mau pe I ngā renga le lei. Ua la tau sa ili le vi inga. Ma le lei uwale. Elei uvale ma elei ufo ise I unga leanga le loutu maumaru ono sa I te tonu le ngā renga le atua. Pei ona iei manatu momuanga kaku. Wha maarosi le nei tai au. E te tau ona ia te tātou
le winga le leina. A peno fai atu e te tau, fai mele tala Iakopo ina ua whaata ape wale tusi lan tusi. Tusi ina ua whapena ana umai ale, o le temitonua ina ua umana fasiotina o sekifango. O sawaina le kalesia. Le le tusi le mafa amanatu ina le ileva foi na umana sawaina o sekifango. A tupu e te lo mea, whaata ape ia le au kerisano, lela iai, lela e wa tilo whapenana toe vava ai, ma abelo ma tusi whaamanatu lea, ina ia tu ma o le tāua la le onusai, o le memo mua tāua le onusai, e le ngata e atangia maile le ke wiso le tutoni ati i tātou, a o le mea sini na mana ia, pe ona tala no le apostolo porofumei, e tu ina tu fo i le ola e whaavau, i e tu mau, ma le melonga lua whai mai, e le ngata na ai le u vale le tangata tu mau le tala le leima ono sai whawhitau. Ma ola ina le finangalo le atua i taimi le anga i o soifuanga. Wa le te loa ua le tele le sile mea o whawhitau li tele lea, o lo tupu mai ima whapena o na me onga ole le o le manatu solonga le walele i o hata tau le kuai ngā onga e o iai le ngā luenga. Ai a o taimi whainga tau le titilo atu lai whapena o na tuu mai le whanga po o atu inga mea o mai. O le tala le whapena o ie ali le upure. Ma le meno o le sima neia le si whainga tau anga o lo iei nga le romanga ma tau pue lima. A lo whai pua tolu o le lima whai mai le whamtalanga a le mtau punga lima i le whai pua tolu whai mai. E le ngata foi lea, a ua tātou mita foi, i poponga ina ua tātou iloa, o le poponga tupu aile onusai, o le onusai e tupu aile le mautinoa, o le mautinoa e tupu aile whaamoemoe, o le whaamoemoe foi, e le mai a ua whaamalingi mai le alofa, o le atua i o tātou loto e le anganga pa ia, ua fo ina mai ate i tātou. Kasi le vaenga tā ua e whapena o na tā ua aile, ia le manatu mo mola o le tātou whamalos, ono saia inga i whawhitauri. Danga o lea o mai whawhitauri ia, i winga le lei o le atua malana tala le lei. Ai lema whaina i loa winga nei pe a whai, tātou te se e lawa lungo o le tātou sāle e le soa. E tuai whaina wa ai fua le lei o le olanga o le tangata i fua le nganga pa ia, pe a whai tātou te le ui, i whawhitau le ngā wenga. Amene. A le tāua fwoi lea lenga mo o mia. O lesi vaenga tāua peno whainga tu lefa mai tala ale romanga e lima tolu. Whangata lima whai mai. E le ngata fwoi lea a ua tātou mita i poponga ina ua tātou lo poponga tupu ele onu sa. A wae pei o le se vaenga le na lai ona ma nei ale tusinga a Iakopo matoi ave le fe au manatu le tono le uso le kalesia ina wo fata ape o le tautalanga lea ia ono sai fa mai o le ono sai ina i poponga e fa pena na e ile me tupu mai le ono sai na i poponga e tupu mai le mauti no le lei o le mela fai o le mauti no le lei o le mele te fai ai lumo tangata ma lou mauti no la lei, o lai ei ke riso le lua ngā luenga, i le wala au ma le lua sawan walinga le fai, wha penana e tautala i le finangalo le atua, i so se me o wala awai, e te mauti no le lei, o loo o iai le atua le melea, pe ona tautala i le apostolo toi whaalau tele le langona i Iakopo le taeo nei, e mo mori le leo le FAAOLATAGA, ono sai ai tātou i, e tā ua tele le ono sai le olanga kerisiano, e tā ua telele o langa ono sai te tonu ati i tātou whaatali se mea. O lau whaatali atu i se mea te manao ai, e tele whaatali na o se masina pe na o se tausanga. I le o langa ia whaatuatua ma le ngā luenga o le tala le lei ma lau i oe ina i le atua ma lau na whina ngalo. Awane e manatu wa pe whaingo fia mea uma ona o le ete whaolaina o ia te oe, ia sua te tala. Te moi e mawhain na whasosoani mai. Ai awane e manatu. Neona e wala awa tua te tala mai le atua.
O mea nei e te loa e whaau e oe e le atua i le wala au ma le finang, o lona finangalu, e te loa i o le te lua o maia, o le wha mauti noa ina o le iai o Yesu. I te tonu le lua maftanga lea, o mea nei te tauna ali o tātou ola. O mori mau le lei fo i o le olanga o le tangata i le tala le leia kewiso. O le leo fo i le mawhaina e wha leo ina atu i tangata. Langa le leo tele te tonu o lowo olanga. Le ola le ono sai, mauti noa le lei. O le wha moe moe foi o matuale. O matuale leia. O leia i te tonu i ati oe. O lo wha moe moenga i le atua matuale lei lava. Matua atu atoa mea umai lauta tonunga na. E mai ele upo la apostolo. Ele ngata fo i lea, a ua tātou mita fo i poponga ina ua tātou iloa, o poponga tupu mai le onsa, o le onsa e tupu mai ai, ia le mauti noa, o le mauti noa e tupu mai ele wha moe moe, wa vai e. E le mawhaila na e loa nei mea, e le mawhai foi na tātou mauti noa e hau fo i mea nei, pe a le mawhai o na tātou iai, na mawhua na tusi e le tusi tala le tusi, e Iakopo le tusi nei, ina ia i loa le auso keusiano, wale tala a Iakopo i le whalau telenga wheme, o tangata nei wo, o tangata fofo i tala lei, e le i lewa tele lo lātou tantonunga. Aena ave ia i le tusi tala le whaamatalenga, ina ia lātou loa, a o mai whawhitau i langa wa experience e Iakopo whainga tāo le ngā luenga. Mai lofo Iakopo, taimi e whapena, ona ono sai ai, ono sai wingo tangata, ono sai e taimi e whapena, ona wheturinga i ai, langa whe meima o le tala la posolo manga ia, he mai o le ono sai e, i pupuanganga, me e tupu mai, o le ono sai pupuanga, me e tupu mai mauti noa, o le ono sai mauti nona, e tupu e le wha moe moe. O le wha moe moe fwe langa, e kere mai, ina wali lingi mai e le atualo na nganga. Wali lingi e le atualo na nganga i lunga i ati oe. Whapenana e whaati noa hilo na whinanga. Ma e alua e te le toi foi. Ma e tautala e te le toi popoli. Ma e fola ai. Ma e whaaleo ai le tala le lei. Ma whaatu ma watili e ta ua i le wala awa le li. I le meu whapenana e tu wai oe le atua te tātou te ngālu rue ai. Ime. E pon mele a lenga whi mo wai le stanga tau ma. Wa ku e se le mele wo. Se foi wali o. E se foi wali o. O foi le kumai o laulangi. Aleluia. E le o le fina ngalo. E o le tātou atua. Pei o na mai ele whi au le so. E toi wha manatu. I le romanga e walu whai po rufu wha. Ma lufu lima whai mai, le whamatalanga lufu wha ma lufu lima. A wā e whaolaina i la taui, whai mai e whaolaina i tātou i le wha moe moe. A e leo le wha moe moe wa aia, a o le wha moe moe le wa aia. Mai le ina, a si le mea ua wa aia. A e pei tai, a tātou wha moe moe i le mea ua le wa aia, tātou te wha tatali atu ai, male ono sai. Amene, peia o le rei tātou te iai, o le whaatauana na o le wala au po le tustusinga po le whe awa Iakopo na mai le kalesia. O lo tātou whaatalitali i le whio mai Jesu e te tau o na te le se taimi tātou te ono sa ia ai whawhitauri o le olanga nei. Ma tātou ono sa ia ai ia le whainga le ngā luenga le atua ia whapenana e whaaleo i taimi so wā o le olanga. Ma taimi whainga tā o lo tātou whenga iai. Ina ia maua peia te oe, le awa noa e wha leo ai, le FAAOLATAGA ke wiso. Ma ia tū mau pea tātou i le meu wha pēr nana wala au mai, o le mauti no le tū mau ar ke wisano le meu wala au ai. E se le matangofi. Au hao le winga na, ma le wha moe moe, dea vo la toi wha manatu mai e le apostolo i le matapunga e waru whai porusu ma wha lua lima. E wha mele lua lima e pei tai, tātou te wha moe moe i le mea lewa aia. Tātou te wha taitali atu e malea, male ono sa.
Le ala kau ke iai le taimina le menga le o iai. Le kau ke iai la le taimina. Whawhewhena e o iai le mena. O le au ngā leo le whamanatu o le tustala le tae au le nei. Mo oile ke usiano mo tātou le au whainga luenga le tangata whatu atua te tauna mausa lilo loto ile ono sai atu whawhitauli. E mawhai ele ono sai na tau ave o na whaali mai ai o aine tangata li tutonu. E mawhai o nei loa ele lalolangi. E a fuana ono sai le tangata la ono ole o lai mau e ke wiso lo na olanga. Ina iali ke wiso. Aleluia. Ina iali ke wiso. O lesi mea i ngā le whaipunga e rua o le whamai. Whamai le e whaingo fie o nā ngā le lei atu i isi pe a tōlonga le lei mea uma. Ai pe a ma whai ea o nā tātou whaia pe a le ai ni mea i o tātou lima. E tupu ea le la ngona lea ia te i tātou e whai le mena. Pe a whai o lawa o tātou i se sisi o manga whaingata. A le whamanatu a tustala po Iakopo le tae au nei. Ia te oe mau. Ai maise le tala le leia ke wiso. Ina ia whape nana e wha leo pea. Le FAAOLATAGA le ali. Whamelanga whamatalanga. Olo ia i whamai. O le whinangalo le atua. Ia ave tātou matangata e matutua whalenganga. Ma ato atoa ai aua le tau fie tātou mai i mea ti ngā o leo langa nei. E te tau ona avea ia whawhitaoli o ni awa noa lei. Pe aha o mai langona. E whapena ona whaatupu ai ni langona ma losi te tauni a te tātou e mawhai ai ona leo tele le wala au i le tala le leia ke riso. Pe ona whai mai le lua konito ma tau pe ono. A olona whai upuna e tolu se o le fitu whamele whai po tolu. O mātou le tu ina atu se mea e tasi e tausua iai ina nei tau le angaina le ngā ruenga. A o mea umalawa ua whai loa ai mātou o lava na whai loa ai mātou o au na le atua i mātou ile o no sai tele i puapua ngā i mālaia i atu wale i sasaina i tuatu i whare pui pui i whale taupulea i ngā luenga i mātaala i ana pongi i le amio mamā i le poto i le whaapale pale o le anga malu i le anganga paia i le alofa moni i le upu moni i le mana o le atua i le au penga o le amio tonu i le tuta matau ma le tuta wanga vale o mea ia whamaitala le apostolo o lo whamanatu mai pe ona ia whamatala e Iakopo tau nei me o le sile me e te tau ona a vea whawhitauri oni a wanoa e te tātou te tutupu ai nai lo le whaati ngā ma tātou whaiwhai ai pe a o mai taimi whaintai o ngā ruenga e whawhitai ai le atua ona o ana wholafolanga e whaatasi pea mai mo i tātou pena e whaalongo ina ua ta tala le luoko nitam ta pe ono no fa ipunga tolo e o le fitu o lo fa matala ai le apostolo o lo fa pe nana fa matala le apostolo ta sia vaenga ta ua o le wala au Iakopo le tai au le nei e winga i le FAAOLATAGA ke wiso le tangata o lo o lai ke wiso te tonu mai a fa pe nana mo mori fai oe ma ave fe au le finangalo fai oe ma ave fe au le tala le lei fai mele le tala le apostolo ta sia vaenga ta ua fai me a ua ne o me fa fita uli ne me te tau ona a vea fa fita uli oni ava noa e te tau te tātou te tupu ai ma tātou malolosi ai ma ave tātou oni tangata whaapenga ina le atua malo na finangalo le fai me tala le apostolo o mea na o ia lātou e lei a vea mea ma mea na whaavai ai no lātou soifua au na ai peina ali tele ai o le manale o le matautia ma le tele o le tangata le te tonu ia te lātou na whaaleo mai ai taimi whaingata mea ia
ina ia malosi pea le tala lelei ma le whaolataga ke wiso e fola atu. Ke waku i whapui tau le angaina, whaalea angaina, whaalumaina, whaamasiasi anga pongi ta talo, tua e fuaina. E le i a vea, a whemei le tala a Iakopo, ka kaunga a vea whawhita uri ne, ngai ngai whepue wha, le tuse Iakopo, e ta tauna a vea whawhita uri ea, e whapena ona a o ina mai tātou i nisi vaenga tā ua o le olanga au auna i le atua. Whawhena whai, whawhena o, ina ua mawhai e le tangata, ona ia whaamauti noa o loo maa losi ke wiso i te tonu wa tātou te le mawhaia se me, e alanga maa fua nei mea uma. Ona le leile whaavai o loo iai ke wiso i te tonu i atu. Me wanga lenga whaamalosi, aua Iakopo i le au whainga alwenga, i le au uso, i o tau ono sai e nga, o le te tonu le ngalwenga le atua, o la ua le atau tinonga, e le whaatusa whawhitau le laulangi e tusa ma le ngalwenga lenga, e te tangi e te ono sai pe o le tala le whamanatu le apostolo. Pe ono toi whamanatu le apostolo le tae au nei i le lua le afo i le. Lua kon litom tau pe ono no whaipunga e tolu. Se le mangai. Amen. E melanga ia whamantalanga mai. Ua maa taule atu ina atu se mea tasi e tausua iai ina nei tau leanga ina le ngaluenga. Ale mea na whai. Pe melo whepe wha, a o mea umalawa, ua whailoa ai mātou o au na lea tua i mātou, ile ono sa i tele pua ngā i mālaia. Ma neia tele se mea wa toi whawhangu ma toi whamanatu. E whaata ua tele ai, le ola soifua au no le tangata i le atua malana wala au. Ai maise o le tātou iai, i le pokalame, i le neila lolangi, le tele, ma le wawa aifo, i mea lo tupu mai. E te tau na maa losi ai tātou. O le tātou hui mai menei, o le atawa aia le iloai, o lo soifua ke viso i te tonu a te i tātou. Mai o lo tātou, ono sa ia ai mea umanei, ono i lo iai le wha moe ola le keusiano, ma le wha atua le tangata i le ali, ma le whaatau nuin o le FAAO o le atua e ala lan whaalotanga i ake wiso Yesu. Pe ona tātou tala noa i le me momuana ni tai au. O lo ono sai e tonu ngā e tā ua tele. O le iai o le ono sai te tonu o lo tātou si o manga au na atu i le ali, e sili atu na o ngā e lui tau wai, e ali ai le ke wiso le te tonu i ate oe, ma o mai eise mea le lei i mea te tupu le tātou si o manga e whai ma leo le whaolitanga i le lalulangi lea tātou tēnā nofu ai. E whai ma moli mau le lei i a te oe e te whai loi pero tala lea Iakopo whemei le lo whamanatu mai. A le fwoi whamanatu i le tusia l'apostolo Paulo luko netum tau pe ono tolu e orfetu o lo whamanatu ai. O lo whamanatu maa neia mai ere o lo whapenana maa neia le whamanatu ngai ngā. E mai ua a tautu ina atu se me tasi e tausua iai. Whaano noa nisi o taimi pēr whaanongo longo fo i lunga o isi o le tele o tausuai pe o lesi lea mea o whainga tāi fo le tala lei ono le avenga le FAAO o le atua o isi taimi e whai tausuanga ma tausuai lunga o le tala le lei o le pokalame le atua. O le si lea mea whainga tāi o le tā ua pe o le whamanatu leo toi whamanatu o le apostolo le tai au nei. E le iai se mea mātu te tausua i whai loa e ono tausua i eitangata i le leo o le whaolotanga le tau mori. Ina ia ono saia i ma whai loa le whina ngalo le tātua tua. Ma ta watu le FAAO moni le manao ina ia whaola ina le tangata. Ma ia whaatu mawina tātou i te tono langa tala le lei. Ma whaia tātou ma fufonga tau mori. O le fofonga ave FAAO na le atua i le whaolatanga le tātou te pese ai. Ai whai mai le tala l'apostolo. Mātou o mai e whai le tala inga ma mātou moni mau. Mātou te le whai ase me ono tau suai ai mai e tangata. Ai tasi le wha moe moe na e mātou. Hallelujah. A o mea umalawa
ua whailoa ai mātou o au na le atua ile loto mawalalo, ile ono sai, ile ola ina o upu whai ma wha malaia, ma tua i fua mai, wha penana wha leanga mai. Ona ole fe au o le tala le leia ke wiso. Ia wena tātu tilo ye. E matanga o fie na wā wae o e au maia le tala le leia ke wiso. Le tio atau tala ila fionga le. Le tio fo ilo tātu wali a whaana naulonga loto. Ina ia whapenana sa saai lau tangata i luma ina ia avea oe o se mea whainga luenga whai mai tala la apostolo Paulo lua Timoteo wha manatu lo na tari Timoteo mata upolufa besuma lima ia avea oe o se mea whainga luenga fia mai le atua o le na te vai tonuina na upu e te ono saia ina o le me momoanga le autu o le tatu tautala o le me momoanga ia e ono saia langa iai le tau o le ono sai e te mauti no le iai e tupu le wha moe te le mai ale ono saia nga e ina ia ali mai iai le tangata le te tonu oai le kewisa ai le ali mai lo oi nga le taua ma le misa ai ali mai le kewisa o le whai oi mafufonga o le FAAOLATAGA le tātou wali i so se wanoa o whapenana e fola ai. E manuia a mea uma. Mai le leifo. Mai so longa le leifo i mea uma. I le lona na ngā whina ngalo. Amen. Lona ngā whina ngalo. O le sina tāua. O lo whapenana whaamatanga te lea i le atua mo i tātou. E mai, o le wala au ia te ia whapenana whasoani mai i lou whawhitaoli ma abatu ia te oe le ma losi e tu ma wai ia e ono sai e le tu ulafua ina oe le atua e le ia e ono sai e le tu ulafua ina tātou. Amen. Alanga ngana leina whaana nau le tu stala ma wha me melo na wha matalanga ma wha tau whai ia pi i mau le loto o le aufenga ngana tala tusi o le whamatalanga Iakopo o tangata iona ta ape mai o tangata ling tangata walewa whaatanga ai fo ai sa mo molia iai whaafautuanga whaatama whaleanganga ina i o tautu maua i le mena awana i mai maui awana i whapenana veselo tau tatonunga o na sae inga haleluia o na sae inga anga o na sae e telele ngā ruenga le o na sae whaitonu tangata au na le atu e telele ngai le au ngao le ono sa i lo tātou au nanga i le laulangi nei e whai e oe mafufonga o le whaalatanga Iesu i le laulangi nei o le au ngā telela le ono sa i lea na te whaaliani mai ai le ke riso ma le ola man malo ma le mele te whaamoe moe amen ma lo whaamoe moe nga le o lea o le unga le nā whaamoe moe e te iai le ola wha peona tala noa ai le romba ngai va o le ungo le na fa moe o le ola fa va ele mai ai matangofi o le meno no luanga e inga o lo tala noa ia le fai punga e lima le tusia le a tole le Iakopo na fa mele melo na luolo o tala noa o le lo inga le fai pue lima o lo inga le fai pue lima mai fai pue lima le tala no o lo tala no le poto o lo tala no fai mai le fai pue lima ai a fai wale ai se poto so o tau i nao le atuia i le atua o le fua i tele mai i tangata uma ma le le to e tau taua ona fo ina mai le ia te ia a ia o le atu ma le whaatua tua a walava ne i masau salo a wā o le masau salo tusa ia male pe au o le sami ua sousou i le matangi o whilafua ina. O le melo no lua le tala no aile apostolo, o le tustala le taeo nei, o le tāua o lou wala au i le atua, fua i mai a te o le poto. E leo tala no le poto le laulangi le tatu te iai. Tatu te leo tala no i le poto le laulangi. E tolu vahenga o lo whapena, ana whamanatu e Iakopo i le whai upu lea, e whaamatala ai le winga o le poto lea, o mai i le tangata. O lou wala au, o le whaamanatu lea,
Iakopo na ave i tonu o le kalesia ma le auso keusiano a o le aise atamai po o le aise poto ia te otou fa me ia otou o le atu i le ona le malosi umana te fua i atu le poto o le tāu o le poto le mana o Yesu ia Iakopo e whailoe i le auso keusiano na o mo le ngaluenga ma le tala le e whailoa ai le matautia o le atua lea e au nai. Ma le winga o le ngaluenga o le tala lelei. Ma le whapenana whaaleo ina o le whaolatanga ke wisa la. Whamai me momua. I nai la mai. O loo tala noa Iakopo ia whai unga poto. Whai unga poto pe a o mai taimi o whainga tā. Aua foi. Aua whainga tā o le ngaluenga. He mai langa whamatalanga pe a o mai taimi o le pe a o mai taimi whainta mai awa foi o le poto lea mai lea tua o se mea whainga luenga po o se a upenga lea e na te wha to i laloina ai tofonga whai mai langa whamatalanga o le poto lea mai lea tua o se a upenga lea o se mea whainga luenga o oe maa o le tangata whainga luenga lea tua. O le mea whainga luenga na e mai e whape na o na whaswani ati oe. O le poto tātou te mana o mia. E toru wahenga nai whaaman mamai na apostolo. Po tu stala. E whaia ihina i whaato ila loe tofto fonga. Po o whaato o songa. O le tangata poto e nate whaatino. Ina manatu lelei. Manatu loloto. Manatu ato atoa. O le ata mai e mawhai se tasi o na wha matalaina le tele o mafua anga na malepe ai se taavale. O le ata mai le na a whaale kongu ka avale pe whaale kongu ia tōtonga taavale e te whaalongolongo e ringsingia e wha matala ta itasi mai mea na o le ata mai na a o le poto le tātou titala noa wha me a o le poto me a o le poto na te fili le mafua anga e sili o na talawhea ngai e ata mai ia whapena o na taatia mai se mei se tūlanga le lei o le poto na le tātou te le e whai upunga e 5 ono fitu o lo o tala noa le ala whaamaros awa ia Iakopo ia whapena na wala awa tu i le atua o le tau maua mai o le tau wha vai mai Iakopo le whaamatalanga o le poto le o le senga ngal poto le tamai o le tamai na te whaamatala pe o e masani o le whaita avale a o whaale tonu lau sa e ke a vere whain singia sa le singia whaamatala umo me i o le tamai langa lasa o ngai a o le poto ma le tala no le taia le nei melo na lua o le poto na whe mai o le poto le na te mawhai o na e whai e se whiwhiringa le lei e whaatūlanga fata oto le le ese mea ma whapena na whaatūlanga le leise mea ina ia so longa le lei awane i eise fete nga inga awane i eise se misa a o le poto nga mai le atua e whe mai na te whaata oto le leise mea le lai whaana nau mai eile ia Iakopo ia ila lau whainga mai a wale ai se poto mana tua wala au le tangata i le e ona le poto avatu ia te oto le poto na e whaatūlanga e o tau le ngaluenga ia mawhai ona ta oto le lei le wha moe i le ngaluenga le atua ia manuia o le memo mua le whamatalai o le poto e o mai o le ata mai o le atua e whaatatau i le o langa e o lava i taimi e sili o na whaingata mai e leo se poto e vave ese ina mai puponga ma tofutofunga so se taimi lava tātou te mana o mia ai, whamai, e whaapena ana o mele atama, e mawhai lava, o na mai e tusa ma lona ngale lei, i mea uma tātou te mana o mia, e leta tau i se keusiano o na nofo hai pēr i taimi whawhita uri, po taimi whaingta, taimi pungsa, ma whau se tali o le whawhita uri, a whamai, e ta tau o na e wala awatu i le atua, fo e mele poto e fatu langa i se mewa o ya te oe ma e talia i se whawhitauli ma e whaia i se awala manaia e so longa le ele mele ulu whawhitanga le wanga i mai o le whamanatu po le
pole o mai pole fa ai loa mai e Iakopo o le vaenga le i te tonu o le tala i le tusi nei e ave le au kewi sialo ma wha manatu ina ia i loa le tangata aua nei i nofo umi aua nei i ai o le atamai aua nei wha ngaina le atamai taimi e wha fitauli ai wha ngā le poto le mai le atua e mawhai e o na ia fuafua ma aua nei e nofo o malofa fitauli na e tango le wha ngā le atamai e fau se tali atu e le whawhitauri, po le ale mele o mai i le ngāruenga. Ai whai mai le whamanatu le apostolo, po le tustala. A o meia, whai mele ia, o le atu. Wala a watu ia te ia, memo monga, o le poto e au ngālea, na te whaamala malama ina se mea. Le ale tala no en memo monga, o le melo nua, o le poto e pa ia toi le lei. Lea mai le atua, o le poto le atua, e sili atu nai lole, mafau ua masani ai o le mafau le lei masani po so se mea wailoa le mafau po so se mea e masani ai fa mai le tala a Iakopo o le poto le e sili atu lo o le mea nai te manatu ai ma le poto le mai le atua e mafai ona ia whaalele ia se vaenga na masani na e whaia ai wale ai se tali mawhainto whapenana whaia le mena fa mai la ia o le poto la lea le nau ia Iakopo e tauna wala au fe mai a mai le atua le poto na e sili atu la lo le me masani na e whaia o le tatu te mafofo e le lei masani e le mawhai ona te ina atu tātou whiwhinina ia ori ile tangata pe a ho ile o ngāto tonu o toftofonga o le nei ata mai e a mata ile i lo tātou mana o mia ina ia whapenana whaaloalogia i le ngaio i mai o tātou atua. E ola i lana taitainga ma ia au maia le to mai e loa ai i whapena o na whaia le mea sao ma ia i loa tātou o na whaatulanga le mea sese. O lo whaatarainga le nāta mai ma o lo whapenana whaalau tele mai i lona matau petonu. O lo malamalama i Iakopo le winga o le mena o le potona le whanau iai le apostolo e te tau o na tātou wala au iai o le potola nga e te tau na umai i so se tangata whaolaina o le tangata whaolaina tasi lea o penga tasi lea mea mo mia e te tau na e whaia pea na whamanatu le apostolo me whain tātou whaonga masani au tātou tangata o metotia masani o awala masani ai fai mai la ia e ile taimi e te nga i me nei ma amatai ona maua tupu se whawhitauri a o le whaana nau ale tustala po le to ino Iakopo o lo whapenana wala au mai fai mai a le ai se poto ia te otau wala au i le atua e ona le poto fua e mai o le tāua tele la le poto lea na te mawhaia o na whaatulanga whaanofo le lei ele mawhai ele atamai ele mawhai ele masani o lo mawhau o na whaatulanga o na ia fo ina se whawhitauli se iwanga nau a mai le poto le mana o Iakopo e te wala aua i le atua au mai la le poto na whaatulanga ai meno na tolu le poto le mai peo ke wiso he mai ia peo ke wiso le poto na le tala no fe mai o le poto fo le ke wiso fe mai o le ole atu mo le poto o le ole atu lava lea ia pei o ke wiso fai mai le tuspa ia o ke wiso o le poto le ole atua o lo fa matala ai tasi na vanga tau o le winga le lo mana o le apostolo e fa manatu le mena ia te tatou ina ia mafaina e ole atu fa atu langa atu le meka kaunga fai o lo vala au atu na ile atua asia langa o ke wiso o le poto nga o le atua e avatua ia te oe, e ala le mana longa nganga. I le momoko ni tolo wha matana mai, i le whaipunga e lusu. Lua wha. E mai whaipu lusu mai wha. Mai o lea foi, na tui na atu ai la tau e le atua i le amiu. I le kone nito. Momoko ni tolo mtau kwa lusu wha. O loo tala noa ai, ma wha manatu ai ia le apostolo te aone non whaipunga i lusu mai wha. Mai aipe tai, o e ua wala awina i utai a tō ma eleni, ua whai ke wiso ma mana o le atua,
ma poto le atua ia te ila tau. Fai mai o e ua wala awina. Tala lea le whana na wai ia kopo ia ila na au whainga luenga. Ai mai se tā tau le tai au le nei. E ta tauna e wala awatu i le atua o le poto. O le poto ngā o ke riso le fai mai le tala ana apostoloi e kakaua maono mea na e wala au atu ia. Nala mea ringa tāua. O le poto le mana o mia. Nala ngā fai mai tala tuspa ia e fai mai o le poto le lalolangi nei e le mo mia e le atua. Le awane ave se ala utala e le mo mia e le atua te tonu langa pokalame le fai. O le poto le mana o le atua e fai langa ngaluenga. O le poto le mana o te wala au atu ia te ia. Au mai e ia le poto le ke riso le poto le na ave le atua e lo na alo. I le lua konito mataupuanga, le lua konito mataupuanga. E lua a alo no fai upu mo mua se o le fitufui mai. O au nei foi le au soe. O te le ia luatu ma le sili o le upu le poto ina ua ou aluatu i ate o tau i lo tala i atu i ate o tau le mau o le atua. A wā tonu lo manatu o te le iloa se tasi mea i ate o tau tau lava o Yesu Keriso o ia lava na whasa tau na ou i ai foi i ate o tau ma le vai vai ma le ma le matau ma le ngatetiteri e le i sa au ni atu lau tala lau upu ma lau tala inga i upu maarie o le poto o tangata ai pe tai o le whaasino mai e le nganga ma le mana ina ia iai i ate o tau le whaatua i le poto o tangata a o le mana o le atua ai ma tau te tautala atu i le poto i e ua umana o awina mai a Keriso. Mai a Keriso. O le poto le laulangi e le whaale au ngā atu e pokalami. O le poto le laulangi e le mawhai o na malama le mele tala noa ai le tai au nei la whionga le atua. A o le poto mai le atua e whapenana e ngalue ai lana ngā luenga ma e whai o e mafufonga tau momori a Keriso i le whaolatanga. Le mo mia le whama tala le apostolo polo o tele isau a tala noia polo o le tangata o le apostolo o le tangata e o le tulafono o le tangata whai o upu ai whalongo e langa tala o te lei wha o ngā ina se me tasi o te lei sa uni lau tala inga i se upu malia i le ata mai sa i aja ai na o wha o ngā le poto le ana a mai e ke wiso i aja ina ia awane i wha leo ngā ina le tala ina ma ia o le tangata le wha moe moe lea o le tā ua le nā o le iai o le poto ke wiso i te tongi a te tātou e whai ei le whi au mare ngā luenga ma tātou ngā lue ei e whawhai ngofia i meau. A wai leo le mālosi e leo fita au le nganga o le atua pēnu whai mai whai pueon. A o mātou te tautala atu i le poto i e ua uma o na oina a e le o le poto o le neilaulangi po o le poto o alii o le neilaulangi ua wha lea o ngaina ai peitai. Mātou te tautala atu i le poto o le atua i le upulilo sā nā tia na tōwhia e le atua ana mua lawa ina ia tātou manuia ai e leo le mea ena nei loa e seali e tasi o le neilaulangi a wana ia ai a tātou i loa po ua la tau le wha sa tau o le ali le poto la le mo mia le poto le na nau i eila apostolo por tu stala ina ia tātou mawhai o na tātou au mai le poto le Keriso e whai ngō fia ele ngā luenga ma o le whatu whai ngā le atua ele na whi au mala ngā luenga e ma whai e oe ma ona e whai ale ngā luenga ina ia e wala au i le atua au mai le poto le na a tātou manatu loe whapena o na manuia ma tātou wa aia le mamalu o le atua ma tātou tilo i le ngaioinga o le atua i te tonu o le ngaruenga ma le tātou ono sa ia o le finangalo le atua e te tauna ia tātou le tō whāwha le atua le poto nā le mana oai o le poto nā i te tau o na nofo i te tonu ia te tātou nā te wha while muina mea uma e te oa tangata e me mo tangata le ngāo ia le vesi a mea uma ai e ia le teime tautala e te whaalongo a tautala loa e whaalolongo a mea uma e sea
O lo fa matala le manai ai o le tangata e iei le poto o le atua. O le poto le mawhai o na whaafile muina, ia se whaingata o le loto tangata, ia se whetewa ina, ma se whesowa ina o mea lo tūlai mai, ai whape nana tala noa le poto o le kewe. Ele o le poto laulangi, le te whaalongo le whewhine, po le neitaia, o lo o tau wha pe nana ma manu mai le apostolo. Whaleo ngā le poto, ele o le poto na o ina le laulangi ne. E tā haua mo laulangi le poto na, a o le upo le ngaluenga le atua, ele mawhai una maia le poto whatangata le, e whai ele ngaluenga le atua, aia, whai mai le tala Iakopo, o le atu, i le ona le poto, fua i mai ate oto, fua i mai ate i tātou, fua i mai ate, ina ia owi loa, amen, ina ia owi loa, whawhiwhena o whaia, whawhiwhena o whaia, o lo ono sai le ngaluenga le atua ma e whaia le wala au ma e tu maua i e atangia ma ike wisa te tongi ati oe. O lo whaongaina o le pota o le ape a whaia te wala au atu i ate ia e loa e tangata o le tangata o le atua. O oro e whaongaina le fina ngalo le atua. O lo e tala no atu ma e whape nana e whailo atu. Le fina ngalo le atua. E tusa ma le wha moe moe pe ona iai. Ma lana po kalame, o lo wha pe nana whana nau ia tātou. Iai ma tātou whati noa lana wala au. I le wha sino sino mai e lo nanganga. E le ma whain tātou whai. E tala l'apostol. E le tala maa nei l'apostol. O te le isau e tala i atu so ua tamai ma so upoto. O te le isau ni le nei fe au i te tonu o lo ua tamai le na ufa o ngā ina. Fe meire fe poe ono na ufa ngā ina. Ina ia le iailo o tau wha atutuanga i le poto o tangata a o le mana o le atua. Sau fe poe ono, ae mā tau te tau tala atu i le poto i e ua le o ina. O te le tau tala atu le poto o tangata po o li na o ina le laulangi nei. A o le poto le ai mana o mia o le poto le mai ngā. E ta tau o na tātou whao ngā ina, e ta tau o na whaatumuina, e ta tau na e au maia. Ta tau na o whao ngā ina. E apala, o le vahenga le, ta tau o na e apala ia te tonu, le ngata te tonu, le ainga, o le kalesia, te tonu o si o manga le tatu te iai, e tatu te mutua mo mia le poto ngā le atua e wha ngā, i le fe au ma le ngā luenga. O le mea no tolu le tanu no mai, ia tu mau lau tatonunga, ia tu mau i ngā lau tatonunga i le atua, ma ia wha mautu a tili hina lau tatonunga i le atua, tusa ma le wala au, o wala au i le atua i ate oe. Mai le whai ono hei i ngā. I le tusianga i a kopo mai, a ia o le atu, i le tatonunga le o tangata, ma whailo atu i le atua, e tusa ma lona fina ngalo pe ona e. O le vaenga, o lo o whape nana, o lo tatonu, e whape nana au maia le mauti noa le lei, o le wala au o le atua i o tātou tangata. O lo tali tonu ma lo whaatua tuanga na i le atua. Mai le whaipuna e ono lo whamatana mai, o lo tonu a ele o le masa salo, o lona winga, e le ngata i le tonu, i ai o le atua, a e tonu foi, o lana tau singa alofa e a ofia ai, ma lo FAAOLATAGA i le atua, ma lo whaatua tuanga i le atua, ma le wha moe moe atu i ateia, ma na te wha fonga ina a tātou te talo, ma o le a ia tali mai, i se awala waia saunia, e tusa malona fina ngalo pe ona tātou wha moe moe ai. Na e wha mai tala ma te uma tau purua tasirua lua wha mai a whaia wa e whaatua tua, e ma whaia mea uma whaatua tua. E te tauna e tari tonu i lo whaatua tuanga. E te tauna i a te oelo whaatua tuanga i le atua. A ia o le atu ma le whaatua tua, a wa lava ne i maso salo, a wa o le tangata maso salo, e tusa ia ma le peau o le sapu.
O le mea lona tolo tala no ia matua tali tonu lo loto, ma whaatua tua atu ia te ia. Leanga o lo whaatua tuanga na te au maia le file mu o mea uma nei. Ma le whaingo fie o na e tala no atu se mea, ma e ono sa ia whawhitauri i lo tali tonunga i le atua, ma lo whaatua tuanga pe ona whamatala. O le winga whai ki oma le masau salo, pe a tātou o atu i a te ia, e le au maia le atua ni mawhauwhonga vai whapenga. E le atu ina mai le atua i a te tātou ni manatu wha vai. E le mawhai, ai tupu mea nei, e whapena ona tupu langona ia pe a whai tātou te le tali tonu i le atua. A o le meno na tolu leo le tātou whaasoa le tai au nei, whemai, e ta tauna e matua tali tonu, ma e whaatuatua atu i a te ia. E ta tauna motua e tali tonu, ma e whaatuatua atu i a te ia. Yang o lano mai, o lo tala noa i le apostolo, Paul Tustala, e whaamatala i le a whainga tele, o le ai o sau whaatuatuanga, ma lou le tali tonu. E ono aafia, o i le mawhai o ngā, o maile ria laulangi na te whaalave ina le whiau o le atua ma le ngā benga. E whaatusa mai, o le mawhau masau salo, ma le whimeme ai, o le tangata, le tautonu le na, e leo ato o toa foi ona ia i loa le atua, e sili ona le lei, e na te whao ngā ina le awhionga le atua, ai pei kai, ngā ke le kat kongwinga. Ngā ke whao ngā inga le upo le atua, a o lona whalavilave, e te le tali tonu ai. Ia langa le whemai tala tuspa ia ka kaunga matua e tali tonu mai whatua tua. A le whemai tala Iakopo i whemai o tangata lea. Po tu ai whemai. E whai tau pe whaonga ina tangata nei le whionga lea tua. A o lona whaalavilave. E le kalikonga. Peitai, e tu maupea i lana whiwhiringa o le leo sustai a whai e vai le whatuatua ia manatua e mawhai o na whatuatua mawhai o na whatuatua ina le atua ma le whaamaoni a te ia mo oe ina ia whaamautu ina mai ma wha atoa mai ma wha lelei mai le atua mea uma e tusa ma lana wala au i ate oe, pe a whai e tū maulau tatonunga, ma lau whaatuatuanga i ate ia. Ale maa nei ar whamtalanga e Iakopo whamere whaipunga e honga whanufu mai, e ono anga ele wale whamai, a whaila e te wa ai atu pe whatusanga, me a whaila ke wai aku i tāwilinga o whaiwhai, mai a whai e te wai atu i tāwilinga whaiwhai pea o ngaru te tele ili sami, ua le i loa atu le mautonu ona ua afia i le marosi o matangi ma le avea o tai ma le avea ai o le tai e peisia ia whapena ona whesau wai lau wa ai wa e le lopo whea komu le me e alunga iai po whea tonu le me whapena ona mou mai le malu ai wa ai atu le whesau wa inga wa le lopo whea whemele tala a Iakopo whapena uma le tangata le mautonu mai peia o lona whaatuatuanga. O lo whapenana tala noa pei o le tangata folele e le wale lopo fele mele la a ngā iei le kai. O le lopo fele mele tonu lele whapenana na malu mai sei a ngā iei le wa. A e wawai atu, whai o le whetau i o ngaru a le angelu savini wale i loa whetau ia isoloi. Whapena uma le whatusanga Iakopo o tangata le mautonu ma le tatonu. Le foi tala non mariko iwa. A o lo whapena na whamatala mariko whai mai. A whai te whatuatua. E mawhaia mea umai whatuatua. A o longa whalavilavi. O le ai o sau kalkongunga. Le ai sau mawufau i le mele whai. Le whamatala Iakopo ia. E ke whai kau ar kuspa ia. E ke whaonga inga whai le upo le atua. A o lona whalavilavi. E te le whaonga a wala lefe mai le fionga le atua. Whaatu salolo ia le whaatu sanga le. Amen. E fiu foi tau ngapa e whaatu langa se mea, wale mwhai. E fiu foi whaanofu file mu se mea, e le file mu. E fiu foi e whape nana whai le ngaluenga, e le lei.
o fesaua ina o langona, e leo iai sau talitonunga mamautu, e leo iai foi sau whaatuatuanga, a o le whaamanatu ngā le apostolo, po le tūstala, e ta tau o na tū maulo whaatuatuanga, ma reko iwa lua tolu, whai te whaatuatua i le atua, e mawhaia mea uma le whaatuatua, e nofo le leifo i mea uma, i lo whaatuatuanga na. E le oi se tangata whe momo wa, Esa, langa yelo talitonunga, whapea nao na whaia le atua i ati oe. E whaia le ali me le lei, e saunia le ali me uma, a wale manuia, o lau tangata i le tala le lei, ma le wala awa le atua, ia whai oe mafofonga o le tala le lei. E langa le lei, langa le te tū mau. E le o oe tangata whitosoa inga umanatu maulangona. Ai mau ar whaavai o lo roto whaatuatua, o lo iaia te oe le poto mai le ali, e te ono sai whaafitauri, e te whaapenana e whaonga ina. Le wala awa le atua i lau talitonunga ma lo whaatuatuanga. E tusa ma le whaamoe moe wa tātou iai, i le manuia e whaavau peo na wala awa e tātou. Ina ia awa nei whesuia ina lo tātou talitonunga, a ia mauma wa ape tātou i le wala au e tātou e le atua. O le whatau a tele leo le wala au, o whina ngalo ai le li ina ia wha mausari, pe o le tala tusa mareko e wha. Me o le tangata le whaalongo le upu. Whaalongo i le upu pe aluruina. A olona whaalawe lave. A olona whaalawe lave whai mai le tala tusa mareko inga. A olona whaalawe lave melea, leanga whetine iai, leanga le oa, man manao tupe le ala nga fitine ya ile man le loto tangata na wale mautonu wai la nga eselef mele tu ya lo fatu tuanga me ole fatu le luina lungale wale no fole le upu te ton e felulu wa ya ile maule le semetas ai fai mai le tala Iakopo ia te tau na e fa manatu ya te oe ma a ole le whape nana whaima fofonga o Yesu ke wiso lana whaolatanga e ka kaunga awangi e whememea ilo uloto i le atua. Awangi e whememea ilo uloto i le ri. Ai tu maula o talitonunga i le atua. O le aluatu ia te ia ma le poto ma ia e whaatuatua na te fua i mai ia te oe o na mautinoa lea ma mausalile lei. O se whiwhiringa manuia na. A penga whai o le tangata lo e whaalongolongo le nea fiafi. Nei tai au. Po whia lava se vaenga o e whaalongolongo mai, e ta tau na wha mauti noa le leilo uloto i le atua. Langa o le taua le mauti noa peo na whai mai le tala la apostolo, o le mauti noa lea, e tupu e le wha moe moe, o le hale wha moe moe, o le ola e wha vau. E le se mea wha lea o ngā ina na mea. O le vaenga no na wha o le tātou tū le tai au. O le wha kerusiano na te au maia le mamalu fau ia te oe. O lo wola kerusiano na te au maia. Whai mele whai pua iwa, se o se furunga inga. O lo whape nana wha matala e whai mai. Ia ori le uso matiwa ina ua wha maua lunga ina o ia. A o le maua ia ori o ia ina ua wha maua lalo ina. A wa e mawai atu e pe o le fungo le la au, awa pe aadwa e le la marivevela o na mamai ei lea le vau ma maalili fo i lona funga ma ua faa umatia lona mata ngofie whapea foi o na faa o na mamai atu o le tangata mau oa i ona ala whamaire vahenga lona faa le tato mtaupu le tai au ndei o le faa o le tangata kerisiano po le faa kerisiano ino tato whamai na te au maia i to tonu le mamalu le atua i se vaenga o lo tato iai. O le mamalu fau lea, whamai o tangata e vai, o le tangata vai, ma matitiva, mai a ele o ni tangata tauoloa, o le neila lo langi, o le nā mamalu e sili o na iloa ngofie i to tonu o le kalesia. O lo whaamatala i le tusi le Iakopo le winga. O le winga lea o lo whaapenana whaamatala ai e Iakopo le mea lea. O le mamalu lea o le atua, lea whamai le tangata matiwa lea, o lo whamatar whamai, o le tangata lea o lo whapenana whamatala
ia ori le tangata mativa. O lo tala noa o ia lea na te au mai ar kerisiano lea po le tangata fou lea i to tonunga na te au mai ale mamalu na nao lea tua. E whape na o na tangia ai le matango fio lea li i to tonu o se sauwhainga ma se no nofo mai o tangata. A o le tangata le lalolangi le tala noa le tangata mauoa. E ai le taime mawai ai. O lo whamatala na, o le luka ngalo mta upe mua wha upe whaono se o le lima. O lo whamatala i nale tau tino ngā Maria le tinao Yesu. Na whamatala ma whailoa e Maria le langona lea. Ina ua manatu le atua le tangata mativa ma le tangata maualalo. Na tō mai ele mamalu le atua na ave ai, whai mai ua wha e aina ai. Ma siiti ai se tūlanga maualunga. Ma suia e ele wa aia tangata i le mamalu le atua sailunga ya Maria. E le whamatala mai, o tangata talitonu uma, e tutusa le tūlanga male mamalu ina ua suia e le tala le lei, ma o lo la tau misiona fo ilea, o le faa soa ina atu, o le tala le lei i le lalolangi atua, wa iloa tangata faa atua, wa iala atou le mamalu, o le atua, ono o na maliu ke wiso mo tangata, mo i tātou, ma tali tonu wai. Lea lea leinga whai mali tala, i le mata i whai punga, ia ori ia o le tangata mativa. Ori ai sea, ina wa mai ele mamalu ngau le atua ia lunga ia te oe. Lea lea tala no whai mai. O le mamalu na ua sui, o le mamalu ese le mamalu, ina ua sui ele tala le lei, ma o le lota tau misiona fo ilea, i le whaasoa ina o le fina ngalo le atua, i awala pe o le tatou whaonga ina. Lea lai eile le wha matala ina, ma le wha lautele ina o le fina ngalo, o le atua e tuse Iakopo o lo wha matala le tai au nei. Longa winga, e te tauna tupu le oli a te oe. Tauna tupu le oli a te. Ono lea, e te tau ona fia le tangata ono ua ia. O oe re ke siano na e lei ea te oe le mamalu e wa au mai ea te oe le mamalu. O le kerisiano po le tangata ua whaolaina. O loo e tau avea le mamalu o le atua i so se mea loo whapenana wala awai oe e tusa ma le tala le leia le atua. Le alafe mai tala le tuspaia. Ia tau ine ia tusa la wa mio ma le tala le lei langa le kika ua vea le mamalu le. O le mamalu le lefe mai tala e Iakopo ori ia oe le tangata mativa. Ai sea, langa ele o tala noa i mea tau, i mea kau milonea, o le tala noa ia te oe le tangata sale ai se mea. Awa e talia Yesu e fai malima whaola. Wa au maia te oe le oa le tala le lei. Wa wha mamaluina oe. Fai mele o le tatou misiona la, o le tau atu o le tala le lei. Le au tu o le tau talanga le tai au nei. O le leo o le whaolatanga. E momoni le whaolatanga e la tau oi le lalolangi. Ina ia maua e tangata le whaola. Le talia ino Yesu e fai malima whaola. Le alanga pe ona tala noa tusia. A luka num ta mo fai po faano lima. O lo o mai Maria fai ma fa tai o se fa tai le lei tele le. Fai mai ua o ele loto fa ma walalo Maria fa fa fe tai longa loto ile atua ma vivi atu. Ina ua fa ai ina o ia. Ina ua fa ma maluina o ia. Fai mai ua si tia fa pe nana va ai tangata. Ona ole fa na mai ole ano. Ma fa o ngai. Apenga uma tātou. Apenga uma oe le tangata, o lo e tau avea le mamalu le atua. O lau tala noa, o lau whaso, o lau au nanga, o lo e whea luai matau ave le mamalu lea, e whape nana e ngā lue mai e momoli le whe awa le tala le lei. Ina ia ola tangata, le whe mai tala la pasori e tau ia tusala wa amio, lo tātou wa amio ma le tala le lei, le ka kuki tau tala ai. Ina ia o le fe au lea tātou te tau whai e, o le kape nana tātou wha leo atu le whaolatanga ke viso. Ai le se me ta se whape nana whai. Ina ia wha mata ngofia ina. Po le a lava le tātou tu langa whao ngā, whaanga so tai. Pe wha leo ngā, ka tamau a inga,
ina tātou e le tusi a Iakopo e vaai tua atu o lo tātou manuia e whaavau o mea e mawhai o na tātou maua i a Keriso e sili atu na i lo so se lava mea o le olanga nei le manuia le na lemana oi e whailoa ia te e le aia sisi me ilu matu e le ai fo sisi me tua mai e le ai fo sisi me mawhai o na suia pe a whai tu maulo tātou tatonunga ma wha mautu ina le nā awa noa le lei. E te tau o na fia tangata matitiwa a wā o le tamau a inga e lea o ngā lea i luma o le atua. Pe whape foi le tangata mau a wā e lea o ngā foi. Le tupe le atua a wā e mawhai o na le loa le tupe. Whamai le whamtalanga i le whaipuna iwa o sutas whamai e te tau na mita le tangata matiwa. Ta tau foi na mita le tangata mau oa. Ifea, mi mita i le atua. Langa au te mita le oa langa e le kaime e le iloa ile le tupe. E le kaime e whape nana ngā uia le tangata le tupe. Vai le mele sau kaimingi. E ke ua kupere penko kanga kuwa le se mea. E le si tina matua mawhatia lau le lope whawhenga ve se mela kupe kongo le penko. Ye iloa. A whemaita le tuspai o tupu tele le amio leanga. O koi ngā mera le o iai. Ai le tala no Iakopo ta e one, whai mai o le tangata maua, ia e mita i le atua. Ia e mita i le atua ina ia maua e oe le manuia lea, le whaana nau iai. Ma tātou maua le manuia le atua pe tai, tātou te maua le wha, le tamau ainga moni. E ala i lo tātou wati inae, o lo tātou o langa, wha le anganga, ai le o le ati inae, o tātou a seta, tau tupe, o le awa noa le leilea mai le atua e whape nana whaatu mawina i o tātou tangata i le manui o le atua. Langa a tātou whape na o na tupu pēa le langona lea, le ala tana noa ele mareko ngai whawhai pasu watu iwa. E o langa whetine ia i le oa i o tātou lota, o no le nofolo le upo o le atua ia te tātou. Ai le mamalu o le ali i o tātou lota. O na whai ngō whiala ia, o le tala le leia ke wiso pe o na tala noa. Na whai ngā leina whaana nau le loto o Iakopo ia i le whapenana wha malosi ma tala noa, ma whapenana tau whai ati ia e ai loto tangata whausia ina ia malosi le wheau, le mori mau. Aua ne i wha moi mea laulangi nei. Aua ne i wha moi. Ma reko ngai whawhai pa suhasu iwa o tala noa e mai e wha atusa peo tangata. Haleluia na pa u o le ele le ai whai mai. O le tupu la le whatu lea, lango whetosua ina. O whape nana whetine ia i meri tutongo le roto. Suia ai le utantonunga. Ma vea ma meo le ola ai le whionga le atua. Ma le o ele whe au. Ma le manuia ai le tau mwhainga. O oi o le whe au tau mun mori e tala lei. A whai o le mahalosi o le tama ainga. A tūlanga wha le laulangi nei. E le aiso na winga i le atua. Aisea o tātou na ia manuia nei mea. Pe tai o le whina ngalo le atua e tā ua ia teia lo tātou tū mau e whaavau. E alanga wha tā ua ni mea lea. O lo tātou tū mau e whaavau. Leanga o le manuia ngau le atua le forfola mai. O le manuia ngau le atua. E leo le whina ngalo e ngau le atua mo tātou i le nei vai tau ma le soifuanga ma le wala awa le ria te tātou. Lana wha nau a maise tātou rau whai ngā luenga le atua. E leo le whina ngalo e leo le atua mo oe ma. Ina ia mawhai o na e tala noa ma ia whaatu mawina tātou i le manuia e whaavau. O lo wha moe i le ngā luenga. Ma le tū maulo o no sai. Ma lo tali tonunga lea. E tū mau ai oe. Ma o ai tātou i le wha moe pe o na tātou wha moe. Ai le mawhai na tupu mea nei. Pe a whai tātou te le wha moe. E le mawhai na ola na mea nei. Pe a whai tātou te le wha moe i le atua. Ma le wala au e tātou e tusa. Ma lona whina ngalu wa o mai e le li mo tātou. E tusa ma le mea o whapena na whaatūlanga i tātou e le atua. E ta tau o na tātou iai. Whaatasi ma lona whina ngalo le e manuia i tātou. Ina ia vea oe, a vea au,
ma manuia, ma ola, ma manu malo lelei. A vea lau mori mau, a vea oe ma ave feau, a vea tātou ma ola i le fina ngalo le atua. Pe ona whamanatu e Iakopo ia te oe ma au le tai au nei, ia e ono sai e mena. Ia a vea oe o le tangata o whape nā na whaatua tua inga i le atua malona fina ngalo. O le tangata e mawaa i le atua i le tatonu, e le whetosua ina ulangona. O le te le whaamoe moe se atamai ma se iloa le laulangi le nei, ai te whaamoe moe le atua, nga te whaangangana i tae ua. E leo le fina ngalu e na Iesu lana whi au, malanga ngalu e ngai whai oe mafufonga o le whaolatanga. E leo le tala ina o tātou lotu, e leo le whaatino ina o tātou poto mo le tau mai, e leo le whai o mea tātou te loto iai, a o le fina ngalo tu pito lai mana o ile atua, ina ia o le tala leia kewiso. So ina ia manuia, le au nanga ma ia wha manuia ai le atua i mea uma tusa, ma lo tātou iai i le larolangi na nei. Ina ia wha wau le whiau, ma wha atu ma wina lona fina ngalo pe ona tātou iai. Ma ia ato atoa le lei. Ma awana ia te tātou ia langona vai e whape nā ona le mautonu i le fina ngalo wala au wai oe, ma le mea te tau ona tātou hape nana e a ngai e lo sa. A live, ta oto mea le wha moe le lei. Ma le manuia o le atua i mea lai manatu i le atua a walo tātou a ngai atu i le ola e wha vau. E kalesia a maise le whanau o le atua lau whainga luenga. Ia e lea o ia lau poa tam whainga. E le whapenana ia te oe le tō whawha le atua e whau ai, tā pena ai, ina ia vea oe ma whamanianga le atua le whaau maringa luenga. Ia taunia i tātou mo lona fina ngalo, saunia tātou mo le wala au ina ia o le mori mau, i le tala le lei o le tātou atua, e ona e le mea na lona wha. O le mea lona lima, o lo tala noa i le manuia whapenana tā pena i le atua, o lou i loa le lei, o le mamalu le atua, o le pale, o le ola, pei o le pale mamalu, o tu ina atu, tangata taitua tasi, mele, lo tala noa, o le tau ina o launga mei. Fato aha o le mele, pe aha o le taime whape na o na wha, i uina ai launga luenga, le au na le ie ma le wha maoni, uru fale mai ale fia lo wali. Wha whena tupu na mea, e toa tupu wale mele, pe a umatu oe ma le olanga nei. E whatoa tupu wale na mea, pe a wala au lo watua. Whatoa whaapale ina oe, ina ua whaai wina launga luenga. In ua e tu mau tu tonu o le whiau maringa luenga, ina ua iai oe i le wha moe ona, i le tūlanga o le whaai ina ma tūlanga o le whaai wina o le wala au le atua, ina ia manuia le whiau ma tala le lei o le tātou tama. Ia, whamanuia mai le atua le nei aso. Nā fwoi se upu le nei tae au o le whina ngalo leo lo tātou atua pe o na tātou iai. O le wha mautu a tili ino i tātou, ia avea oe mafufonga o le tala le lei o le tātou atua. Le ngata le amatanga o le nei aso o le tātou pokalame pe o na iai, a o aso umo aso whalete i tasi o le tātou mafutai, a walawa le wha asoa ina, o le moli mawina, ma le wha atoa ina o le whiau o le tala le lei a kewiso, pe o na tātou iai e nei tai au. E le ia whamaria tele le atua tusa ma le tātou pokalame, e iai leanga le lei o le atua pe o na tātou mafutai le nei aso, ia taita ina le tātou i ona ala, fai oe mafufonga o le tala le lei a kewiso, fai oe ma ave whiau o lona whilangalo, ia fai oe ma manu malo o le malo le atua, ia so umo le tātou oli. Ia vi ia le li le nei a fiafi nei oli, wa ia tu mau ia te ia le vi inga, e ona tātou whasoa. Ia tātou whae se te talo, whapenana whamanuia le atua le nei aso. Lo mātou tamai o le langi e a fo i le vi inga i lau fio, ma ia tu mau lau fio le vi inga, ma ia fo i atu ma le loto wha mau lalo. Te talo whaafitai lau upu pe ona mātou whaasoa. Te talo wha lau tele lau fio lau fina ngalo. Te talo ia tā pena ma sauni pea, i o mātou tangata ia so uma. Aso le lei ma aso le anga. Aso le tau ngale muai ma aso le tau ngale muai. Ia mātou loa ona au ona matutu lau fina ngalo. Ile ono sai a o ai mātou pe ona whamanatu Iakopo le nei aso.
ia whai ma whiau o le tala le lei mo i mātou. Ma ia whaamanuia ai o mātou loto, ma avea ma whina ngalo tau moni moni. Ma muria la o auna whaatonu o le pokalame e maise au auna lo au tau wā, mai ma pokalame whaalu le nei aso, ia iai lau file mu ma lau whaamanuia. Tala matu ina atu mea umalawa le nei aso i o ruma, ma muria tiute ma whaiva o ngā luenga o tutoia le nei aso, ia iai whaatasi ma lau file mu lo ma tiute mai. Sao nia le nei aso i lo alofa tu no ma le anga le lei oelo mātou atua. Ina ia i mea umai lo vi inga Yesu. O le mwala au atua nei. Amene ma amene. Ia. Manu e tele le atua le nei au oli. Pa manu ia foi le li au mga luenga. Ia. Au fia ngai foi mamalo longa. Ia le fi le mua le atua i le whai wina nei aso. Ia soi fua mai ia manu ia le nei weekend. Pa atasi ma le li. Manu ia i mea umau na Yesu. Amen.